Muthuri akwira twende road trip na nyuki. Kumbe ni ba watwara. Atwara bao. Twerumu. Joya kugurira igiri. Twerumu. Joerum kana gaguthwa ati now this is supposed to make you aguthwa guoko. Papa agwika Joerumu. Riu hindi ati ni foreplay. Nonsense. Ebu mwende chure. Ayo na mahua gathemba ria kurehera ihua. Isi. No thina kinjira tejekirete mubuto yere nguo igue. Ciaro ciakwa. Even complimenting the way you compliment. Spice it up. Atumia matwaro ni ciugo. Matwiraga ati. Gikuyu gike gitu. Gikuyu ukona hindi ndungite biu. Kamubuto kau ni gakunyita we. Badala kuambia unakapua. Ta we ugidronie makiuga ati mwiritu murathime mukona diabs. Maugaga ati giaku kina ndawo heire ngarai. How is that a compliment? Seria ko heire giake ngara. Ngara ngiriko kwa indo njega. Igue. Yani no. Rumo ndo dameraga meke atia. My spice. Wamerire atia. Damere spice it up. Kuja na tumaua kama ni chocolate. Nipeleke date. Ru aya moragia mundu uko tao. Ukamera siko tao. Akwe nilikuwa nataka kununulia lunch. Ukarigwa uturana Nairobi. Kajo niyo maturana Nairobi. So plan a date. Jira on so date. Nataka tuende tukule lunch. Kupeleke pale. Kupeleke dinner. La villa. Yeah. Mkule vizuri. Some pasture. You know. Alafu tuende home. Atera ko boro atia. Wetao. Wetao ko uriraji. Alafu riu ndeti yoro guo wa madure tao atega guthwa agwiko papa akurora kiundu kiho aromete kiromo agwera thia wakona Joerumu yake